Subhanahu wa Ta'ala, "Idza an'ama 'ala 'abdin ni'matan," panèka nalèkana aberri' nè'mat Allah, 'ala 'abdin ing atassa sèttong kabulâ, ni'matan dâ' ka nè'mat. Yuhibbu maka senneng Allah. Ayyura dâ' kodhu èolatè. Atharun ni'mati ponapa lampeddhâ kanè'matan alaihi ing atassa ka'dissa' orèng. Wa yakrahu bân ta' senneng Allah. Al-bu'sa dâ' ka bu's. Maka èkoca'aghi napa al-bu'sun? Syiddatul hali wal faq. Kondisi ta' teratur bân kakorangan. Yani compang-camping pon. Wat taba'us bân taba'us, tafa'ul. Tamaradha kè' masakè' orèng. Taba'asa nèka dhâng mapaddhâng fakir, dhâng mapaddhâng. Wa yabghadu bân duka Allah, ta' senneng Allah. As-sa'ila dâ' orèng sè ta-mènta. Al-mulhifa sè maksa, sè ta' bu-ambu ka sè comèl. Mon mènta ka orèng, la, mon mènta ka Allah, Allah nèka, "Innallaha yuhibbu al-mulihina fid du'a." Al-mulihin. Ta' èberri' satèya paghuna du'a saarè, 2 arè, 3 arè. Pokok jân ta' èberri', jân bânnya' du'ana, ta' bu-ambu. Allah nèka jân ridho, jân senneng. Bahkan bâdâ keterangan dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng ka'dinto adu'a, adu'a ta' èberri'. Malaèkat bâdâ sè mator, "Ya Allah, ka'dissa' fulan ta' bu-ambu sè mènta ajunan tentang bab ka'dinto. Toron, jhâ' dhir-berri', engko' lebur orèng jârèya kaangghuy pagghun mènta ta' bu-ambu." Dhâddhi ètunda ka'dinto tor kadhâng kèng ma'lè kaulâ bân panjhennengngan. Kaangghuy sajân semma' dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon mènta ka orèng, Allah lo' senneng. Al-ilha. Wa yuhibbu bân senneng Allah al-hayiyya dâ' ka orèng sè todusân. Al-afifa sè iffah, sè ajâgâ abâ' dâri parkara sè ta' patot, baik parkara haram otabâ parkara sè rubâ, termasuk ka'dinto orèng sè ta-mènta. Al-muta'affif sè ausaha atau berupaya kaangghuy dhâddhi iffah. Abâ' ta' dâ' nèka sè nèka nahan abâ'. Bânnè kèng ta' terro nahan abâ' malè ta' ghâgghâr. Sampèyan mon andi' pèssè, jhâ' ngangghuy HP nit-nonit ètalè'è bân garèt. Allah mon aberri' nè'mat dâ' ka sèttong kabulâ, senneng atharun ni'mah bâdâ neng orèng ka'dinto. Nga' sèra, nga' Sayyid Muhammad. Bâdâ rejhekkè, tampilan ka'dinto ghântheng, napa bân laèn samacemma. Nèka atharun ni'mah. Manabi orèng ka'dinto sè èkamaksod, ta' èngghi kiri kaulâ panjhennengngan. Jangan-jangan kèng mapaddhâng ma'lè asokkor dâ' ka Allah lebbi mantep. Oh, kèna mobilla cè' ghântengnga, cè' sombongnga sombong. Oh, belum tentu sombong, tergantung ka orèngnga sombong. Bânnè tergantung mobilla sombong, tergantung orèngnga. Tergantung orèng. Jangan-jangan padâ bân Sayyidina Ali. "Ya Amiral Mukminin, tuhibbul ma'al barid?" Sampèyan senneng ngènom dâ' aèng sè cellep, napa aèng sè ta' nyaman? Ghi neng daerah-daerah Arab kan itu panas kan, itu kan ta' nyaman. Ko' terro aèng sè cellep? Arapa? Ketika asokkor mangkat morni dâri atè. Huh, sakalangkong pasa'an wa nemmo Jasjus. Jasjus la cè' nyaman, cellep. Keluar ongghu dâri atè nè'mat nèka. Iyâ, mon ta' makè nga' dâ' ka ajunan Allah. Malalai ka'dinto. Nèka èkoca'aghi, "Innallah ta'ala idza an'ama 'ala 'abdin ni'matan yuhibbu an yura atharun ni'mah alaihi." Tapè bânnè nonjhu'aghi jhung-ajhungan. Bânnè andi' ajhung-ajhungan. Napa dhâbuna Habib Ali Al-Jufri? Napa bhidhâna tajammul sè èkamaksod atharun ni'mah? Ya'ni papaddhâng ghântheng rapi bân laèn samacemma bân orèng nèka takalluf atau jhung-ajhungan. Ompamana parappa'na kosong, lo' posang. Adhu, engko' kèna mè' pakalambhi ridho, remma kèna. Bhunten, lo' pas bânnè ka atè nè. Tampilan ka'dinto saè, ompamana parappa'na, la sakemma bhâi maso' aslina. Lo' pas nèka dhâddhiyâ tujuan utama. Nah, akadhi Rasulullah saka'dinto. Rasulullah manabi katamoyan, andi' kalambhi khusus sè katamoyan dâri luar negara. Andi' kalambhi khusus. Kaangghuy bahasa kita mungkin bentuk penghormatan. Tapi ngghi nunju'aghi atharu nikmatil Rabb.